13 minut po godzinie 8, a w studiu nasz gość Gabriela Lisius, starostka Wejrów-Ścigłe-Kryzu. Witamy bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o czymś, czym wprawdzie nie zajmuje się powiat wejherowski, tylko powiedzmy, nazwijmy to wyższa instancja, natomiast bardzo silnie dotyczy to spraw powiatu, mianowicie budowa drogi S6. W tej sprawie powiat wejherowski podpisał deklarację poparcia do budowy tej drogi. Na początku powiedzmy, kto zajmuje się w ogóle tą inwestycją drogową. Jest to oczywiście inwestycja rządowa. Realizacją tej inwestycji będzie zajmowała się Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad. Powiat wejherowski, że tak powiem, jest bardzo zaangażowany w ten proces poprzez swoje głównie 3 gminy. Gminę Szemut, gminę Luzino i gminę Łęczyce, które są w Stowarzyszeniu Budowy Drogi S6 i bardzo aktywnie uczestniczyły we wszystkich przygotowaniach. Powiat wejherowski również włączał się na etapie wyboru koncepcji, bo te prace trwały już bardzo długo, na etapie uzgodnienia trasy przebiegu drogi krajowej S6. Dlatego też, gdy dowiedzieliśmy się, że planowane jest jakieś przesunięcie terminu realizacji, też takie listy informujące o tym wpływały od naszych posłów. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni, stąd też na ostatnim konwencie samorządowym wójtowie z gmin, nie tylko tych, przez które przebiegać ma trasa S6, podpisali deklarację poparcia, która będzie wysłana właśnie do ministerstwa, bo jest to przecież inwestycja rządowa, aby jednak nie opóźniać realizacji budowy tej drogi, tylko skoro już są decyzje środowiskowe, skoro tyle etapów już przeszliśmy, żeby jednak zdecydować się na jej realizację. Jeżeli przychodzi do nas taka informacja, że mogą być jakieś opóźnienia, wiadomo, że budzi to niepokój. Wiemy, jakie są korki na drogach. Jadąc dzisiaj tutaj do Państwa, na przykład do studia, również, niestety ta trasa do pokonania wymaga bardzo dużo czasu. Dlatego też każda budowa drogi alternatywnej, drogi S6, czy drogi obwodnicy aglomeracji trójmiejskiej, tak zwany OPAT, o którym mówimy, czy to drogi czerwonej, one wszystkie są bardzo ważne, bo one wszystkie poprawiają tą komunikację na drogach. Wszystkie dają alternatywę dodatkowych objazdów. Jeżeli droga S6, której realizacja miała się zacząć w 2018, mogłaby być wykonywana w tym czasie, musimy głośno o tym mówić, musimy wysyłać nasze deklaracje poparcia, dlatego żeby nie dopuścić do przesunięcia tego terminu. Oczywiście decyzja należy nie do nas, decyzja należy do rządu, ale my chcemy, aby ten nasz głos był słyszalny. Szczególnie, że ten głos jest głosem po prostu podmiotów, które widzą zapotrzebowanie. Właśnie, dlaczego ta droga ma powstać? Już tutaj mówiliśmy, że to ma być połączenie właśnie tych gmin z Trójmiastem i to jest chyba główny cel właśnie istnienia S6. Dokładnie, bo ona już zaczyna się w powiecie lęborskim, potem przechodzi przez powiat wejherowski i kończy w powiecie kartuskim. Dlatego jest to droga tak ważna. Ważna również ze względu na rozwój tego regionu, bo wokół tej trasy przecież skupia się też wiele zakładów pracy, a więc niewybudowanie tej drogi hamuje też rozwój przedsiębiorczości na tych terenach, a więc przede wszystkim jako ta główna sieć komunikacyjna, a po drugie rozwój przedsiębiorczości na tym terenie. Dlatego ta droga jest bardzo ważna i nie wyobrażam sobie, że mogłoby jej nie być. Powtórzmy tutaj, ma zacząć być realizowana ta inwestycja w 2018 roku. Jeżeli wszystko przebiegnie zgodnie z harmonogramem, czego właśnie powiat wejherowski chyba cały chce, jak ma przebiegać ten harmonogram? Realizacja według tego harmonogramu, który nawet obecnie jest na stronie internetowej budowy trasy S6, ma rozpocząć się w 2018 i 2 lata ma trwać realizacja. A więc według tych założeń, które zostały już wcześniej określone, budowa jej potrwałaby do końca 2020. Z tego, co słyszymy, ma być to wszystko przesunięte o kolejne 2 lata, a więc dopiero realizacja ma się rozpocząć w 2020, a kiedy ma się skończyć, tego nie ma. Nie jest to zapisane. Na razie to są zapowiedzi ministerstwa, że realizacja budowy tej drogi ma być przesunięta o kolejne 2 lata.
No i to nas właśnie zaniepokoiło. I właśnie to skłoniło do podpisania tej deklaracji poparcia. I tutaj również to jest jakby wola nie tylko powiatu, ale także gmin, prawda? Dokładnie, no głównie gmin, bo tak jak gmina Łęczyce, która w ogóle ma problemy komunikacyjne, bo jest to gmina, która jest podzielona obecną drogą krajową i trudno się włączyć z jednej czy z drugiej części gminy w ogóle do ruchu. Budowa tej trasy to jest ogromna szansa dla gminy Łęczyce, dla gminy Szemut, dla gminy Luzino, które przy tej trasie zaplanowały też swój rozwój, zaplanowały węzły integracyjne, a więc no, tutaj jeżeli będzie ta decyzja odłożona, to jest ze szkodą dla tych gmin, no a jednocześnie ze szkodą dla całego powiatu. Odłoży się po prostu także w czasie rozwój tego powiatu. Widzimy w takim razie, jak ważna jest właśnie budowa S6 i tutaj powiat dokona wszelkich starań, żeby przekonać osoby decyzyjne, podmioty decyzyjne do tego, żeby trzymać się tutaj założonego harmonogramu. Natomiast przed nami 2017 rok. Jakie inwestycje czekają powiat wejherowski, inne drogowe inwestycje? W powiecie wejherowskim na te inwestycje, na które my już mamy wpływ, jesteśmy na etapie projektowania budżetu na rok 2017, ale już po wnioskach, które złożyliśmy w tym roku, wiemy, że możemy sobie zaplanować niektóre inwestycje drogowe, które dla nas, jako dla powiatu, są bardzo ważne, dlatego że jesteśmy na wstępnej liście z programu rozwoju infrastruktury powiatowej i gminnej prowadzonej przez pana wojewodę i uzyskaliśmy tam dofinansowanie do budowy skrzyżowania łączącego gminę Szemut, gminę Linia i gminę Luzina, więc te 3 gminy, tak zwane rondo Rosochy. Rondo bardzo niebezpieczne, na którym już kilkakrotnie były wypadki śmiertelne. Także cieszymy się ogromnie, że w końcu to skrzyżowanie zostanie uporządkowane i to planujemy w budżecie, aby w 2017 to rondo, tak zwane Rosochy, zostało wbudowane. Poza tym przebudowa też drogi w Kębłowie, to jest na terenie gminy Luzina, łączącej tą drogę z drogą krajową numer 6. Ponadto budowa ronda w Rumi, na które również otrzymaliśmy dofinansowanie. To jest również skrzyżowanie dróg powiatowych. A ponadto włączamy się też w realizację bardzo ważnych inwestycji gminnych, na które te gminy również otrzymały dofinansowanie z tego programu. To jest budowa kolejnej części obwodnicy miasta Wejherowa, realizowanej przez gminę Wejherowo. Już zostały 2 etapy wykonane. W najbliższym czasie będzie odbiór jednego z tych etapów. Natomiast 3. etap, łączący wieś Gowino z Gościcinem, ulica Kazimierza Gruby, i to zakończy piękną obwodnicę miasta Wejherowo, właśnie realizowaną przez gminę Wejherowo w partnerstwie z powiatem wejherowskim. A także budowa ulicy Mątkowskiego w Rumie, również realizowana przez miasto Rumie w partnerstwie z powiatem wejherowskim. Ponadto mamy też w planach jeszcze wiele innych inwestycji, czy to dokończenie budowy ulicy Obwodowej w Redzie, ponadto dokończenie dokumentacji, bo jesteśmy też na etapie projektowania wielu inwestycji w samym mieście Wejherowie. Tutaj głównie jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa w mieście poprzez też budowę rond, budowę ronda w skrzyżowaniu ulicy 12 Marca z ulicą Judyckiego w Niebowstąpienia. Ponadto też projekt budowy ronda z ulicy na 12 Marca z ulicą Sikorskiego, która będzie tam wchodzić, skrzyżowanie z ulicą Cichą. Ponadto przy współrealizacji z miastem Wejherowo, które również projektuje kilka rond, będziemy się włączać w budowę ronda łączącego ulicę Ofiar Piaśnicy z ulicą Graniczną i Lelewela. Także tych inwestycji drogowych jest sporo. Część z nich znajdzie się właśnie już w projekcie budżetu na 2017, a kolejne będziemy włączać do realizacji wiosną roku 2017. Ale inwestycje drogowe to nie wszystkie inwestycje, które chcemy robić w powiecie, bo bardzo dużo inwestycji będzie, że tak powiem, w działce oświatowej. W ubiegłym tygodniu podpisaliśmy już umowę w Urzędzie Marszałkowskim z panem marszałkiem właśnie na dofinansowanie
na rozbudowę infrastruktury oświatowej, a więc budowę nowych pracowni, nowych warsztatów do kształcenia zawodowego, ale też i doposażenie i wyposażenie tych, które istnieją. I to jest ogromna kwota, bo wartość całego tego projektu to jest prawie 28 milionów złotych. Tak, i to największa taka jakby stawka w historii powiatu. Tutaj już rozmawialiśmy we wrześniu właśnie na ten temat. Dokładnie. Szkolnictwo zawodowe teraz przeżywa taki okres, kiedy naprawdę jest duże zapotrzebowanie, no i tutaj trzeba wyjść po prostu tym potrzebom naprzeciw. Dokładnie, ale oprócz tego, bo to naprawdę jest największa kwota w historii w ogóle powiatu na rozwój szkolnictwa, bo ponad 28 milionów złotych, ale na tym nie kończymy, bo my też przygotowujemy się do tej reformy oświatowej, która ma wejść. Wiemy, że ta reforma będzie i my też musimy wcześniej przygotować pomieszczenia, bo liceum nie będzie już 3-letnie, a 4-letnie, technikum nie będzie 4-letnie, a 5-letnie, a więc też tych roczników będziemy mieli więcej. Dlatego też oprócz tych inwestycji w szkolnictwo zawodowe, planujemy też inwestycje w szkolnictwo ogólnokształcące. Dlatego w projekcie budżetu już znalazły się środki na projekt rozbudowy liceum ogólnokształcącego w Rumi, a także na budowę sali gimnastycznej, już na budowę sali gimnastycznej pełnowymiarowej w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4 w tak zwanej samochodówce. Mhm. To są w sieci inwestycje, no nie w sieci, ale te nowoźniejsze Te najważniejsze, dokładnie. Takie, na 2017 rok году medzi se drodze S6 jako, no nie je w rankach wejrowścigłe kryzu, ale wejrowści kryz płepiro i budacja, a tyś tych inwestycjach na jaci kryz wejrowści mo bezpłestrzydny cesk году meze starostą wejrowścigłe kryzu Gabrielą Lizius. Bóg zapłac. Dziękuję bardzo.